Sisters, please all rise for the novena hymn to the Sacred Heart of Jesus. O Sacred Heart, O Love Divine, O Sacred Heart, O Love Divine, do keep us near to Thee, and make our hearts so like to Thine, that we may holy be. Heart of Jesus, hear, O heart of love divine, listen to our prayers, make us always thine. O temple pure, O house of gold, our heaven here below. What sweet delight, what wealth untold, from Thee do ever flow. Heart of Jesus, hear, O heart of love divine, listen to our prayers, make us always thine. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Please kneel. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You're the God of mercy and will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I'll never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. To the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it,
my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there's nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on Most us. Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like into yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above and the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them. At the hour of death, have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, huli ka mga ngalasan kan sa imo linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinapan. Ninaakaw mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautoban sa imong kabutan na tamano ng kinaban. An kapalibutan ng sakit hulikan sa mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padago sa labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kay ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakula si nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika namumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kang kapong nangaipo. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngalan kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ang sa tuya pong mas intentions, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, gift of life and blessings, dulot ni Mary Ann O. Liana. Pasasalamat, dulot ni Catherine Baltasar, Hana Pitero, Lina Imperial, Bermejo family. Special na kahagadan, makakota ngayong April at maging YTD top sales performer, dulot ni Eliza Embron. BUCM Physician Licensure Examination takers to pass the exam, dulot kan Bicol University Medicine Student Council. Special na kahagadan ni Hana Pitero. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Rafael Sosima, dulot kan Santillan family. All Souls in Purgatory, dulot kan Daen family. Rosella Lerin, dulot ni Mila. Elisa, dulot kan Antibolas family. Adela Santiago Hemina, dulot ni Mrs. Clarita Mirandilla. Gaudencio Consolacion Hermenihildo Carmen, dulot kan Avila family. Santiago Dolores, dulot kan Atento family. Lourdes, dulot ni Joan Leona. Ave All Souls, dulot kan Friends. Juan, dulot ni Morga family. Amelia, death anniversary, dulot kan Cordovilla family. Maria, dulot kan Shirley Quinto. Florentina Hegidio, dulot kan Joy Salsa family. Melinda, dulot kan Commission on Worship. Vicente Sr. and Salvacion, dulot kan ni Rose Santillan Militante.
Banwaanin Dios tinugpuan kabus asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, pagkamoot kan Diyos, pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, yaong kita sa octave of Easter. And magayunon na partikan octave o 8 days after the Easter is the first Friday of the month. Magugma, magrukyaw, ninhulit si Kristo na buhay liwat. Asin si Kristo na midbidan ta bilang ang kabanal-banaling puso. Namidbidan ta ang sayang kabanal-banali puso. Naharani asin minimidbid ang satong mga kadipisilan, kagabatan, kapurisawan. Tanganing magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan niyato ang satong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak, malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadonan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maheraka, kagurang na, maheraka. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katolinongan, sa mga taong marahayan buong. Inoong mawika, linurugyaw sinasambami, ika pinapamuraway ni, ika pinapasalamatan ni ka. Uri ka, nakulang mo, kamurawayan. Agurang na Diyos, haleng langit mon, Diyos samang makakamhan. Agurang na King Bugtong Jesucristo, agurang na Diyos, Cordero kan Diyos. Ika na
nagpapara kan mga kasalan kan tinaban kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban akuhan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama kay raki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kahalangka. Jesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kaibahan kan sa itong mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos. O Diyos na makakamhan sa God paman na nagwaras kan sakramento Pascual sa tipan nin pakipag-ulian kan katawohan. Tugutan mo ang sa mo mga puso na arugon mi sa gibo ang sinisilibrar mi sa pagpahayag nin pagtubod. Uli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinaghade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang si Pedro asin si Juan nagtataram sa banwaan, nag-arabot ang mga padi, ang kapitan kan mga gwardya sa simbahan asin ang mga Saduceo. Aranggot huli tasinda nagtutukdo sa banwaan asin nagpapahayag na ang pagkabuhay nin mga gadan nangyari ki Jesus. Dinakop sinda asin huli tabanggina, ilinaog sinda sa bilanggoan sagkod sa masunod na aldaw. Kadakol sa mga nakadangog kan tataramon nagtubod. Ang bilang kan mga lalaki nakaabot sa 5,000. Kan masunod na aldaw nagtiripon sa Jerusalem ang mga puon nin banwaan, mga senador asin iskriba, kaiba ang puon nin kapadyayan na si Anas, kaiba man si Caiphas, Juan Alejandro asin gabos na kaayon sa pamilya kan mga puon nin kapadlian. Pinaatubang si Pedro asin si Juan asin hinapot. Sa kiisay na kapangyarihan o sa kiisay na ngaran ginibo ninduyan. Si Pedro pano nin Espiritu Santo nagsimbag. Mga puon nin banwan asin mga kamagurangnan. Kun kami ngunyan hinahapot nindo, dapit sa karahayan na ginibo mi sa tawong ining lupog, sa pagsiyasat sa kun paano narahay ang lalaking ini, dapat maaraman nindong gabos asin bilog na Israel, na siya na umayan sa kapangyarihan kanyaran ni Jesucristo na taga Nazaret. Na sa indong ipinako sa krus asin binuhay liwat nin Diyos sa kagadanan. Sa bagsik kan sa iyang ngaran, uya ang lalaking ini, maray na sa atubang nindo. Si Jesus iyo ang gapo na pinaghabuan kan mga paratugdok, asin siya naging sariga na gapo. Ang kaligtasan dain na sa iba. Sa irarom nin langit, daing ibang ngaran na itinao ang Diyos na makakapagligtas sa to, tanganin kita makaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo nin hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Taan sa iyang pagkaherak nagdadanay sagkod paman. Ang harong nin Israel magsabi, an sa iyang pagkaherak nagdadanay sagkod paman. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan ka mga paratugdok, naging patugmadan na gapo. Gibo ini nin kagurangnan. Makangangalas na paghilngon, ini an aldaw na ginibok nin kagurangnan. Sa tuyang ipagrukyaw asin ipagugma. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo.
Tawan sa mo kagurangnan, an katiwasayan asin kauswagan. Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. Inoomaw mi ka poon sa imong simbahan. An kagurangnan iyo ang Diyos, siya ang nagtako sa to nin kaliwanagan. Anga po na hinabuan kan mga paratugdok, naging sariga nagapo. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Giraray si Jesus nagpahiling sa mga disipulos duman sa baybayon kan danaw ni Tiberias. Nangyari siring kaini, nagkatiripon si Simon Pedro, si Tomas na inaapod na kambal, si Natanael na taga Cana ning Galilea, ang duwang aki ni Zebedeo asin duwa pang disipulos. Si Pedro nagsabi sa inda, "Ako maninira." Nagsimbag sinda, "Maiba kami sa imo." Nagiba sinda sa sakayan. Alagad kang baging idto, dai sindang nakadakop. Pagbanaag kan kaagahan, si Jesus nagpahiling sa baybayon, alagad dai siya namidbid kan mga disipulos. Hinapot sinda ni Jesus, "Mga katuod, igwa na kamunin sira?" Nagsimbag sinda, "Dai lamang," nagsabi sa inda, "Ihulog nido ang hikot sa tuo kan sakayan, asin makakadakop kamo. Ihinulog asin haros dainan ninda maguguyod ang hikot, huli sa kadakol na mga sira." Ang disipulong padangat ni Jesus nagsabi kay Pedro, "An kagurangnan iyan." Pakadangog na iyo ito ang kagurangnan, si Pedro nagbado, huli tahuba, asin duminampaw sa tubig. Ang ibang mga disipulos nagduong guyod ang hikot na pano nin mga sira. Arani na sinda sa baybayon, may 100 na metros na sana. Pakahawas ninda sa daga, nahiling ang igwanang kalayo. May inaasal na sira, asin tinapay. Si Jesus nagsabi sa inda, "Dara kamo digdinin magkapirang sira na bago nindong madakop." Si Simon Pedro nagbalik sa sakayan asin ginuyod sa baybayon ang hikot na pano nin dakulang mga sira. 150 may tulo. Minsan siring kadakol da inagisi ang hikot. Si Jesus nagsabi sa inda, "Madya kamo mamahaw." Mayo sa mga disipulos ni nangahas magapot, si Isay ka. Aram nindang padagos na siya iyo ang kagurangnan. Si Jesus nagrani, kinuan tinapay, asin itinao sa inda. Siring manan sira. Inian ikatulong pagpahiling ni Jesus sa mga disipulos, pagkatapos na siya nabuhay liwat sa mga gadan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. My dear friends, hindi sana kung bakay gwapa sa Indo, ki day pa nakaka-move on from the Holy Week. Nagero sagkod ngunyan, si Mana Santa pang manggiraray, ang sa iyang disposition. Or igwa sa Indo na actually garo day man na-experience so Holy Week. Ngunyan, it's a normal week like any other weeks. And ngunyan pala na Easter, therefore I have to rejoice. During the Holy Week, I hope gabus man kita, nag-agi kan proseso. Nagutom, naggastos para manlibre nin barkada, o nagkaigwanin moment of silence. Because during Holy Week, those are the the practices. That is to do fasting, so nagugutom. Pangduwa, to do almsgiving. Kung may barkada kang garo pirmeng gutom,
Mo libre mo man lamang sa ning siopaw o ning siomay. So, pangtulo, nangadji ka. So that was during the Holy Week. Pero I hope you have learned something from that. And then after that, I hope, inibahanin do si Jesus. When Jesus was carrying the cross, nahira ka mo na nagbibit-bit si Jesus kang cross. Tapos, natakot ka mo. Because, baka dakupon din ako si Jesus, baka dakupon man ako, ninhulita, disipulo ako ni Jesus. And then, just like any other disciples, you denied Jesus. And at some point, na-frustrate ka mo because akala ko He will save us. That was the disposition of the disciples. Akala ko siya ang masalbar sa mo. Pero nga tatanagadan siya sa krus. Akala ko siya ang ma-liberate sa mo from the Roman Empire. And then, one day, nagadan si Jesus, namundo kita. Just like the Blessed Virgin Mary, namundo. And then, at some point, nakikig kita. Sabi kan mga babayi na kairibahan ta sa grupo, nabuhay da siya liwat. And then some of us have doubts. Ay, talaga? Di ako sigurado. Pero I remember, kan kaibahan ta pa siya, nagtataram siya, ang simbahan na ini, magagaba, alagad si katulong aldaw, papatindugon liwat. And maybe he was referring to his body, na magagadan siya, alagad si katulong aldaw, mabubuhay siya liwat. And iyuso nangyari ngunyan. The disciples were going back to their work. Balik na sila sa normal. Sabi ni Pedro, magasira ako. Sisay maiba sa kuya. Nag-iribaso kadakol mga pira pa mga disipulos. And they were not remembering kung nalingawan na ninda o di pa manggay ninda nalingawan, pero nagbalik na sila sa normal nindang buhay. And then suddenly, may lalaki na nagtaram, may nadakop ka mong sira. Sabi ni Pedro, wara. Sabi kan lalaki, put down your nets to the right side of the boat. So duman, nakadakop sindaling dakulon. Sabi kan disipulong padangan, it is the Lord. And si Pedro, duminalagan, luminukso sa dagat, as in duminalagan pa si rin kay Jesus. Naglangoy na po. Taday man pwede magdalagan si Pedro sa dagat. Pasensya na. So, naglangoy, nagdalagan kay Jesus, as in sabi ni Jesus, mari na ngayata, mamahaw kita. I'm giving you the emotions. And then of course, after kay ito, naugmahon si Pedro, ay ngaya, this is Jesus. This siya mananggad si kagurangnan. I did not ask him his name, but he is Jesus. Because he broke the bread, shared it with us. He broke the fish and shared it with us. So that was the experience. I hope, igwa kita ning kada saro sa tuya, magkaigwanin siring na eksperyensya sa satuyang buhay. Na inibahan niya to si Jesus. Kaya ang hapot ko, baka nawalat pa kamo sa Semana Santa. Kung saan si Kristo gadan pa manggiraray. O si Kristo nakapako sa krus, mamundo kamo. Lugod, nabuhay na liwat si Jesus, as in, kaibahan kita. Na lugod, mamatian niya to ang pagkabuhay niya liwat, rejoicing, because our Lord has risen from the dead. Iyon man po ang proseso kan sa tuyang mga buhay. At some point, we are in our lowest point. At some time in our lives, we are in the lowest point. So much sadness, so much difficulty. Pero sana, linhulita, naibahan niya to si Jesus sa proseso kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, as in pagkabuhay liwat. Lugod in our pain, in our difficulties, dayta malingawan, na si Jesus naman ang maiba sa to. Si Jesus naman ang madulok sa to, as in tataraman kita, kusugan ang sa imong buot, dahil magparaluya-luya. In our lowest point, mamatian niya to ang presensya ni Jesus. As in siring man, in our highest point, kung maugmahon man kitang maray, lugod dayta manggiraray paglingawan si Jesus. Ninhulita, kung kaibahan ta si Jesus sa satuyang maugmahon na pagkakataon, we can even have the highest happiness if Jesus is with us. Kung kaugmahan sa nanayaon sa libi sa kinaban, ang level kan sa tuyang kaugmahan, baka mawara sa na iyan madalion. Pero kung ang kaugmahan ta, bako sana sa nivel kan kinabano na bagay, kundi sa
level kung saan kay bahan ta si Jesus masararom asin mas maugma ang sa tuyang mararanasan. My dear friends, go with the experience, emotional experience, being with Jesus, and then realize that in our difficulties, in our sadness, in our lowest point, Jesus is also present. And even in our highest point, we ask for His presence so that we can have the fullness of happiness. Happy Easter. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asin sa indong mga atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnanan atin sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugaying gibuhong bulanos sa mo an panugang hunglunan nin mga atang kan Paskwa tanganing makabalyo kami hali sa mga kinabano na pagkaara, pasiring sa langit no na kamawotan, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Dai siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ani danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dai siya ngunyan magagadan, ginadan siya, danay na nabuhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabo sa bilog na kinaban, patinganan mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal, ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, palalanan inalibig, sa haran kan kagurangnan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan.
Kagurangnan, ikanagad banal, burabod, nin gabos na kabanalan. Kay ning mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Pagpasalamat, binaaki ni, asin itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo kaguranan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikamahagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulod sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom ng pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakwa sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahay kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, kan gabos na santo, San Vicente Ferrer, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumaging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omo si magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no no kaugalian, nangangas kita magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan,
Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imong kahadian, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susugso sa imong kabuutan, ika nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, padagos mong bantayan ang mga linigtas mo sa kabanalan. Tanganian mga tinubos sa pasyon kan sa imong aki, magugma sa iyang pagkabuhay liwat. Sa nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Salamat po sa inyo ka, boss. So gusto maglaog sa seminaryo, taraman po ang mga palidigdi. So gusto po magmadre, pwede man po kamo magmadre, tadakul man po ang mga... So my girlfriend, day tabi paglansihon ang sa imong girlfriend. So day ka muna paghiwalayan ng girlfriend mo. Kung malaw ko sa seminaryo, taraman mo sa girlfriend mo ning maray. Magpaaram ka nin tol-tol. Kung may boyfriend, tapos malawag sa kumbento, taraman muna sa boyfriend mo, ngunyan mismo. Maglaog ka na sa kumbento. Baka man po manluloko ang gabos sa lalaki. Pero kung may boyfriend, girlfriend, maging faithful and prepare yourself if it is for marriage. Be honest to each other and care for each other and respect each other. Pero so gusto magpadi, sana igwa, asing gustong magmadre, sana igwa manggiraray. An kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter. Happy Easter, Padre.